저희는 별장에 도착했습니다. 그래서 지금 다 복숭아를 하나씩 먹고 있어요. 맛있어? 이건 엄마 거고, 넌 네 거 먹죠. 릴리! 남편, 우리 이거 열어보자. 앉아봐. 아니, 릴리 거 옷 가지고 왔지. 빨리. Anniversary present? No! We don't celebrate this year. 왜? 릴리! Hey! 안녕하세요, 여러분. 릴리 거 옷을 또 배송받아가지고 소개를 하려고 했는데 집에서 촬영을 못해가지고 별장에 가지고 왔어요. 오, 이거 귀엽지? 근데 엄마 이거 먼저 보여줄 거야. 여기는 이제 아마 한두 달 정도 있으면 이제 좀 약간 겨울, 가을 옷을 입어야 돼가지고 제가 인스타그램에 올렸는데 이 패딩이에요. 미니 르무디니 패딩인데 퀄리티가 되게 좋아요, 안에가. This is a very nice winter jacket. 그치? So we can actually remove this. 여보세요. 와이. 그리고 이거는 반팔이에요, 여러분. 요거는 지금부터 입히려고 반팔로 주문을 했어요. 집에서 릴리가 입고 있으면은 이렇게 팔이 없는 게 음식 먹고 할 때는 편하더라고요. 왜냐면은 금방금방 닦아줄 수 있으니까. 요거랑 안녕. 요 바지 세트. 바지 끝은 이렇게 되어 있고요. 그리고 이거는 후디. 안녕 릴리. 이런 패턴의 이런 맨투맨이랑 그 다음에 이 바지 같은 패턴이고 이런 소재, 따뜻한 소재예요. 이거는 겨울까지 입을 수 있겠다. 그치? 이거는 청바지 같은 거 입으면 지금부터 입으면 딱 예쁠 것 같아가지고 주문했어요. 릴리 일어나 볼 수 있어요? 꽉꽉꽉 꾸락꾸락 꾸락꾸락꾸락 꽉꾸락꾸락꾸락. 아니, 즐겁게 춤을 추다가 그대로 멈춰라. 즐겁게 춤을 추다가 그대로 멈춰라. 아니야. 멈춰야지. 안녕하세요. 조심하세요. 엄마가 릴리는 크레이피쉬 넣은 계란찜 만들었지롱. 아이 더럽게. 그냥 뭐 씻었으니까 그냥 먹으려면 먹어버려. 먹지 말라고 한다고 해서 뭐 안 먹는 것도 아니고. 오늘 저희가 크레이피쉬를 먹을 건데 릴리는 크레이피쉬를 넣어가지고 계란찜을 만들었어요. 컵에 넣어가지고 물에 끓이는 그런 계란찜을 만들어서 우유를 넣었거든요. 그래서 부드럽게 이 계란찜에 밥을 좀 먹이려고요. 오늘 릴리의 저녁 식사입니다. 심플한데 계란찜에 이것저것 많이 넣어가지고 괜찮을 것 같아요. 베스텐 보텐 오스파이 그리고 크레이피쉬 빵 치즈 빵 맛있어?
엄마. 엄마. 응. Lille, vi ska äta också. What's she doing? Ut, tänkte ut. Hej Lille. Lille. In first she was awake for a while yesterday, right? When she crying in the night. Jag tror vi behöver därför klippa dig snart. Her hair? Yeah. What do you think? Where? She's so curly here around the ears and everything. Oh, that's from you. You have curly hair. Then you have to cut your hair. Yeah, I tried to, but I was not allowed for my wife. Oh, I think it's nice. She have long hair. Don't you think so, Lily? Jo. 무슨 말을 그렇게 많이 해? Ah! 어때? 맛있을 것 같지? 릴리, 아빠 말 잘 들어. I should build a hatchet for that. Yeah, maybe we can do today. Because we have some wood left. Yeah, I think so. It doesn't get to be so special. So. Yeah. Where's the clear blue sky? But it looks pretty warm outside. I mean, it's 23 outside today. Or just now. So it will be. Let's see how warm it is. So, mommy, will you go into the boat? You're matching you and me, right? 릴리. 저희는 보트 투어를 갑니다.
Ah, boat tour. That is a photo tour. 포토도. That makes sense as well. 안녕해줘 릴리 안녕. Oh nice. Hey Lily. How she seems? More comfortable than last time? I think so. I think she was quite happy last time as well. Yeah, but then he was a little bit afraid, I think. But now she seems more comfortable. Ah, nice. 릴리, right? 릴리야, 좋아 안 좋아? 재밌어 안 재밌어? 나중에는 낚시도 하고 그러자 우리. 릴리 안녕. 아빠 뭐 하는 거야? 릴리는 지금 낮잠을 자고 저희는 호숫가에 앉아가지고 복숭아를 먹고 있어요. 맛있어? Nice to sit down also. 오늘 저녁은 장작을 떼가지고 백숙을 만들어 볼 거예요. 오, fish 있네. Oh, quite big one actually. See here. Really swimming with Lily? I tried yesterday. She was very upset. Why? There's a really big one deeper under there. Oh yeah. Which fish it is? I think it's abora. Oh really? 오늘은 장작을 떼가지고 백숙을 한번 끓여보려고요. 그래서 가든에 이런 임시 주방을 만들었습니다. 이거는 군인들이 사용하는 그런 스토브 같은 건데 이 안에 불을 떼가지고 열 수 있거든요. 그래서 불을 떼고 여기에 그 냄비 사이즈에 맞춰가지고 열어가지고 끓여서 요리를 할 수 있거든요. 그래서 오늘은 여기에서 백숙을 끓여볼게요. 지금 재료들은 거의 준비돼가지고 이제 시작해 보려고요. 어디 should I use this from? Yeah, you can push it in later on.
Yeah. Quite a bit. I think she will like this. That's why I didn't put any pepper and such. You don't put any Pepper. Maybe we can boil it. 릴리가 거의 2시간 반을 잤는데 지금 일어났어요. 그래서 같이 가든에 앉아 있어요. Really a bit tired still. 안녕하세요. 저거 지금 백숙 닭죽 만드는 거야. 너 오늘 저녁에 닭죽 주려고. 맛있겠지? Ja, de där är lite för starka för dig, men du kan få en sån där. Nice guy. 다 먹고 줘야지. Vad säger du gumman? Nej, du ska inte...
릴리. 우와, 맛있겠다. 릴리 맛있어? 맛있습니까? Lily, no soup. 습이래. 릴리가 거의 3인분 정도 먹은 것 같아요. 그리고 내일 아침에도 먹이려고 좀 싸놓고 남편이랑 둘이 먹으니까 다 먹었어요. 릴리 맛있었어? 그렇게 맛있었어? 깜짝 놀랐다 엄마는. 아니 너무 과식하면 안 돼. 엄마한테 고맙다고 말하는 거야? 엄마 너무 맛있는 거 줘서 고맙습니다. 여보세요. 얘 봐봐 여보세요. 어이. 네네네네. 여기다 놔주세요. 어, 2년 전인가? 그때 딸기 모종을 심어가지고 관리를 안 했는데도 계속 딸기가 나네요. 그래서 아마도 한 2번 정도는 더 이렇게 따먹을 수 있을 것 같아요. 카시트 오늘 빨아야겠다. 너무 더러워요. 일 때문에.